Kita tetap baca Quran, kita tetap hafaz Quran, kita tetap buat baik sedekah, tapi bersihkan hati kita dengan memperbanyak istighfar. Istighfar pun betul-betul dari lubuk hati yang paling dalam. Itulah makna hijrah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sebab setengah orang ada dia nak ingin supaya banyak. Sebab kata tok guru, engkau istighfar 100 kali sehari. Sebab dia nak banyak, maka istighfar ni dia cakap bunyi banyak-banyak hingga bunyinya pun tak nampak lagi. Bila kita dengar dekat entah apa-apa, macam makan bubur kacang hijau panas. Kita tidak begitu. Kita sebab ingin banyak bukan berarti cepat. Maka kita tetap pelan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apa janji Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang yang banyak istighfar? Man lazimal istighfar, siapa yang membanyakkan istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitannya Allah bagi makhraja, kelapangan. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya dibagi Allah kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi Allah rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Semoga kita termasuk orang yang beristighfar insyaallah. Itu janji Nabi. Janji Allah Ta'ala dalam Al-Quran untuk orang yang beristighfar ada 6. Surat Nuh ayat 10 hingga 11. Faqultu astaghfiru rabbakum, perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara, diampunkan Allah dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara, diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin, diberikan harta. Wa banin, anak. Wa yaj'al lakum jannatin, diberikan taman-taman surga. Wa yaj'al lakum anhara, diberikan sungai. Makna sungai adalah rezeki yang tak putus. Makna sungai adalah kelapangan hati. Makna sungai adalah anak yang soleh. Makna sungai adalah hati yang lapang. Begitulah Allah memberikan keutamaan istighfar. Maka setiap ingat dosa, setiap rasa kita lebih suci, setiap merasa kita lebih mulia, setiap merasa ada hasad dengki, setiap merasa, maka kita katakan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau kita tengok nabi-nabi itu, nabi-nabi itu dia tak ada minta. Di dalam 3 kegelapan, gelap malam, gelap laut, gelap perut ikan. Dalam gelap malam 1 gelap, dalam gelap laut 2 gelap, gelap perut ikan 3 gelap. Dan dia tak ada minta, keluarkan aku dari gelap ini, terangkanlah ya Allah. Tak ada. Apa doa? Apa minta dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anak kita pun hafaz. Cuma kadang kita lupa. Bila lampu padam, kita pun terkejut. Padahal kita hafaz. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Banyak orang menghafaz doa. Banyak orang menghafaz doa, tapi setakat menghafaz. Bila kita hanya menghafaz doa dan kita lupa bila peristiwa itu terjadi, maka kita lebih kurang macam burung yang boleh bercakap. Burung bila diajar dia bercakap, good morning, good morning, good morning. Pukul 5 petang pun bila kita datang, good morning juga dia kata. Sebab apa? Sebab dia menghafaz saja. Banyak orang menghafaz doa, tapi dia tidak berdoa. Banyak orang menghafaz zikir, tapi sebenarnya dia tidak berzikir. Maka makna zikir itu adalah mulut menyebut, hati mengingat, fikiran dengan penuh kesedaran. Mulut menyebut subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lalu kemudian hati mengingat. Kalau mulut menyebut berbunyi, bersuara, lidah bergerak, tapi ketika hati tak ada bunyi, tak ada suara. Makanya kalau ada seseorang diam saja, itu dia sedang mengingat. Bila kita tanya, awak ingat siapa? Bini saya.
Alhamdulillah, asal jangan bini orang, na'udzubillah. Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita ini semua supaya apa? Supaya kita hijrah. Hijrah daripada lalai kepada zikir. Hijrah daripada syirik kepada tauhid. Hijrah daripada maksiat kepada taat. Maksiatnya ada yang zahir, maksiat ada yang batin, dan maksiat ada yang paling halus sekali adalah lalai. Kenapalah Allah bagi saya sakit, Ustaz Abdul Samad? Padahal saya ni kalau sihat, saya boleh membina masjid. Kalau sihat, saya boleh menolong anak yatim. Saya ni baik kalau sihat. Tapi kenapa saya sakit? Kalau kamu sihat, kamu bersama nikmat Allah. Tapi kalau kamu sakit, kamu bersama Allah. Orang kalau sedang sihat, dia bersama nikmat Allah. Tapi kalau sedang sakit, dia sedang bersama dengan Allah. Allah ingin antara dia dengan hambanya tidak lagi ada penghalang. Nikmat pun boleh menjadi penghalang. Makanya Nabi Muhammad SAW, apa kata Allah Ta'ala? Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan judi, qul, katakan ya Muhammad SAW. Yas'alunaka 'anil ahillah. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang anak bulan, bulan hilal, bulan sabit, qul, katakan ya Muhammad SAW. Yas'alunaka madza yunfiqun. Kalau mereka bertanya kepadamu tentang apa yang disedekahkan, qul, katakan ya Muhammad SAW. Tapi bila tentang zikir, wa idza sa'alaka ibadi anni, kalau hambaku bertanya kepada engkau tentang aku, tak ada Allah mengatakan katakan ya Muhammad, tidak. Tapi Allah terus saja berkata, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, aku dekat. Apa kata ahli tafsir? Allah ingin supaya antara kita dengan Allah tak ada sempadan, tak ada perantara, tak ada penghalang, tak ada apapun, supaya kita ingat kepada Allah. Jadi kalau kita dah buat baik, kita dah hijrah, kita dah taubat, tapi kita tetap juga dibagi Allah sakit, sebenarnya Allah ingin supaya kita sujud lebih lama, supaya kita mulut lebih banyak berzikir, supaya kita berdoa tangannya mengangkat ke atas, supaya kita melelehkan air mata. Orang kalau hidupnya senang, kenyang, tenang, biasa doa biasa-biasa saja. Tapi kalau dia sedang susah, payah, maka doanya lebih khusyuk. Orang kalau hidupnya senang, tenang, kenyang, doa biasa saja. Kadang doa pun tangan di atas kaki. Kalau ada orang berdoa tangan di atas kaki, itu sama maknanya nak bagi-bagilah ke tidak pun tak apa. Tapi kalau Nabi, cubalah tengok macam mana Nabi berdoa malam perang Badar. Nabi pada malam perang Badar, tarikh 2 hari bulan Ramadan. Pada saat itu Allah 17 Ramadan, Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an, 17 Ramadan. Nabi SAW pada tahun kedua, kena 2 hijrah, Nabi SAW mengangkat kedua tangannya. Dan ketika itu Nabi meletakkan surbannya di bahunya, datang angin kencang, jatuh. Biasa orang kalau surbannya jatuh, dia angkat surban dulu. Tapi Nabi tetap. Datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq, hasbuka ya Rasulullah, cukuplah itu ya Rasulullah. Nabi tetap juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hijrah ini betul-betul kita hijrah, bukan setakat pindah dari tahun 1446, tapi kita pindah kepada tahun 1447, meninggalkan semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Hijrah. Tajuk kita kajian duha ni 2. Pertama, hijrah. Yang kedua, menuju ridha Allah. Hijrah daripada maksiat kepada taat, hijrah daripada lalai kepada zikir, hijrah daripada bakhil menuju kepada sedekah. Alhamdulillah Ustaz Somad. Dulu suami saya ini orangnya bakhil, tapi selepas 1447 ini, selepas dia mengaji duha dengan Ustaz Abdul Somad, sekarang dia sudah baik. Dulu semasa dia bakhil, kalau ada orang
membina masjid, buat tahfiz Quran, dia bagi RM1 saja. Sekarang RM1 1 sen. Merubahlah agak banyak sikit. Nabi SAW mengatakan, yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringi mayat jenazah orang mati tak banyak. Walaupun Ustaz Abdul Samad mati, ramai jamaah datang, tapi sebenarnya 3 saja. Yang pertama, mal, harta, kereta, motosikal, semua ikut mengiring, tapi sampai ke tempat parking saja. Yang kedua, ahluhu, isteri, anak, menantu, kawan, sahabat, jiran, semua ikut mengiring, tapi hanya sampai ke tepi liang lahat saja. Yarji'u usnani, yang 2 ni balik ke rumah. Wa yabqa wahidun, yang kekal, yang tinggal hanya 1. Wa amaluhu amal. Dan di antara amal yang banyak ini, ada haji, ada umrah, ada zikir, ada hafaz Quran, ada baca Quran. Di antara 3 amal-amal yang banyak pun, di antara amal itu, orang-orang mati itu kalau ditanya dia, wahai mayat-mayat, wahai jenazah-jenazah, wahai orang mati, maukah kamu hidup lagi? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala bercerita khas untuk itu. Orang mati itu menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kalau engkau bagi kami hidup lagi, bagilah kami hidup lagi ya Allah. Qarib, kejap, sikit saja. 1 minit, 1 second pun boleh engkau bagi hidup kami. Kata Allah Ta'ala, kalau aku bagi kamu hidup, kamu nak buat apa? Mereka tak ada cakap kami nak buat haji, tak ada. Kami nak buat umrah, tak ada. Kami nak buat sembahyang, tak ada. Lalu Allah tanya, kamu nak buat apa kalau aku bagi hidup? Fa'as-saddaqa, kami ingin bersedekah. Kami ingin bersedekah. Maka hijrah maknanya dari bakhil kepada sedekah. Mari kita lancarkan kutipan derma. Sebenarnya saya nak masukkan ini bagi tujuan sumbangan pembangunan Ma'had Tahfiz Al-Quran dan tabung pengimarahan Masjid Sultan Yahya Petra Macang. Jadi nanti bila dah tegak berdiri Ma'had Tahfiz Quran, anak-anak kita menghafaz, membaca Quran pagi, petang, siang, malam, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tahajud, witir, duha, mengalirlah pahalanya untuk kita semua hingga hari kiamat insyaAllah. Isikan ke jangan saya yang isi, bawakan kepada semua jamaah, supaya itu akan menjadi amal jariah yang akan menjadi bekal kita nanti menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana duit ringgit tadi? Hilang pula. Iya, bagi masuk. Duit yang banyak, lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Saya dah pergi ke mana-mana tempat, belum pernah. Saya dah pergi ke Sabah, saya pergi ke Sarawak, saya pergi ke Miri, saya pergi ke Terengganu, saya ke Selangor, saya ke Johor, Kuala Lumpur. Belum pernah saya tengok orang Malaysia meninggal membawa ringgit. Ma'akalta fa'afnaita, yang dimakan busuk. Wa ma labista fa'ablaita, yang dipakai lapuk. Wa ma tasaddaqta fa'amdaita, yang disedekahkan untuk Ma'had Tahfiz Quran Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Inilah yang akan kekal abadi hingga hari kiamat nanti insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Rumah besar yang kita tinggalkan, bila kita mati, habis, diambil semua oleh ahli waris, anak kita, cucu kita, semua bertukar, sijil-sijil semua hilang. Kita pun akan menjadi sesuatu yang terlupakan, orang tak ingat lagi dengan kita. Tapi Ma'had Tahfiz ini insya-Allah semua budak-budak akan belajar membaca Quran, berzikir, belajar sembahyang. Nanti dia pula akan mengajar anak dia, isteri dia, murid-murid dia. Itulah yang boleh menolong kita di hadapan Allah. Niatkan sedekah ini untuk almarhumah emak saya, almarhum ayah saya. Jadi boleh dapat dua-dua. Kita dapat, orang-orang tua kita pun dapat. Datang sahabat Nabi namanya Sa'ad, berjumpa kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, ummi matat, mak saya sudah meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha?
Kalau saya bersedekah, sampaikah sedekah ini kepada almarhumah emak saya? Kata Nabi SAW, tasaddaq, bersedekahlah. Itu dalil bahwa sedekah ini sampai. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, suqya al-ma', memberi air minum. Kalau air minum saja sampai, apalagi kelas tahfiz. Kalau air minum saja sampai, apalagi gedung binaan yang tinggi, 2 aras, 3 aras, 4, budak-budak boleh belajar sembahyang, maka insya-Allah itu menjadi cahaya sesuai dengan doa kita, Allahumma ja'al quburahum raudhatan min riyadil jinan. Jadikan kuburnya salah satu daripada taman-taman surga insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.